Pini adaba birta long pen kado kavya phantami adab kimya kardom nang paziriklo. Tangti pini adaba birta jikha. Labangso sa yeklem pona theke non pen ningkan suri hinia prang hempu Jesu Kristo Jerusalem arong supi ke damba mahut alang lipan ki kroyara tumpen man ki pipen kang tum karne pon pen hosana hosana David asopo ke pajok abang wang tanglo pu hang taram pona son sinona por sotele bom kuru mate pam sande arani sominda radang ke padopona teng pen dipurong supi monduli tin along ta sotele bom kuru arani pidolo Son si mentila cek solang sola pen gita seram mangkang malom ki do monduli po so se laki Living Oracle Prayer Center Emmanuel Baptist Church Garbi Christian Church aratum mentila pen St Mary's High School anatuar mu nang ci jenglo uthot Mount Arari Baptist Church la pen Thiang Baptist Church anaratum sitame inghong prong pen PBI ti an armu nang ci jenglo armu ci jeng boma porhut ase ke thepen hem phua men pen kiwang bang hirjume a thenglo jisuke kepa joga bang hosana hosana hempu Jesu anong pathe nangpu hang tarampon anparta lun kilun pensi armuk chijeng pedolo son si Thiang Baptist Church along Evangelist Augustine Killing hin pen arna malamate sotole bhomkuru alam the parjuponsi jai mek mesen pen pachun ponlo Via prang ningkan paru pora ingkoi halabang so hut Zakaria Montri pen ajok halabang so lam bangdak lo pen pacetang lo halabang so hut lapuson hello Joseph ninga rong non jayon rong sepi jayon rata tuman labang so ninga rong non pima itu mapan kapejok bang tang lo halabang so abang wang lupula ng tele to pan ningkang sam ng 1 pg pasi ele to pan has so peneketan se patira hang non o Jerusalem arong sepi lang tha nang richo nang long wang lu ke hai ning arong apen alang li hai tang lu chipe bi hek lapen gadha thak ardon lu gadha lu su athak ardon lu alang li labang su Zakaria penejok nang Montri lo Lapen labang sualam nang kachikok laki Jesu Kristo labang sualam nang kachikok lo lapen kadok ave tungo pantame alang li kachipipi hek pen gadha thak nang kardon pen alang li Jerusalem arong sipi kilotam penangan na tumama thadun lo alabang so porhut la inu dare chu puludang te alang li ke Gura pensi dam nang ji polo bago pini akang tang kasironga hormu pensi dam nang ji polo setame halabang so por hut muni da tum kama thadun parlin dun thit pena por seta gadha gupya pot si ki andamma polo dangte ele tuma phan labang su
GPP hek la pen chingi me sen kwang ke ka phansi eke than la pen in samjin ko phansi eke than la se pini la se la bang so hot gadha lo so se Jesu Kristo ardon se Jerusalem rong su pi do tamlo la pen kado ve tum armu tum hangjo sipulo hosana David asupo employment pen ke wanga bang se muni da tum hangju si hadak dolo la pen abang so ke hangju a theke nipajok non ko phansi ki budam hosana laki ibria lam pen mate jerusalem pen si labang so lam budam lo la pen labang so a theke nipajok non pusi hadak ki budam la sika do ko ve tum hangju si haladak Israel that Israel khai tum Jehudia muni da tum halabang suahut hangju si pulo lapen kado ve hangju una hut de hala adhok tumbang manine tumbang pudulo lapen hadak parisi pudo hala parisi tum ke aron ke texeratum lapen atum ke kurusaratum lapen latum ke religious leaders atum hala tumbang pulo hempula nang muni da tumpan pa do joinon da tumhan pa hang joron ang hudi phenon ba sigipu dak hala tumpan pang samri non pa hang jorinon da tumpan pima pulodang te dak hang jolo lapen utpat saya son si dolopu seta me Jesu Kristo la bang so por ke thak don thuke gopilo la tum jong si do clip lo pulodang te arlong tum si hang joji pusi hadakipu arlong tum si hang jo pu pusigipu Piniar nile tum arlong tum lam ke ningjele tum theklong le setame halabang sohut arlong tum se hangju pupusi hasru pene tum hane ke tham Kedam tang there pochiklo niphai ingkora sir capen thong cap ninia farman amri la ang kang ke parlo ulukunchi high school pathua klamalong Karbianglong Primary Teachers Association achongmai pialong pining Surini la ingkora Popen, Surini la ingkora Troxia ningkan an Karbianglong Primary Teachers Association ki paja ponjia phan bangphu kilik padoponlo. Hala bangso bangphu kilik ahut kachi pahai dona bangphu bang phiatum phan pini difu sourcing teron langkung habe Memorial Hall along semi ke padenga jai mek padoponlo. Mai long kapta long barim klembang phu bang phian parta kapta bidisara tum lapen Howardin mate a block tin pen bangphu tum jitong dun. Jasimera barim ki klembang phu bang phia tum nona kimi ar pugi khia tum phan bidi zore pen chenglok kar chola pen ki klem ki dam ke me her jume pajerdun ar pu ki mi ki deng tu mai phi sangwai teron pi dun mai phu mongol sing timung kongchun bang song be rapchung bang philipson be. Bureau report Kat News. Kapta West Karbianglong pen East Karbianglong solam ti maximum akisung bitun dope ka join ni sipini kapta proposal si jolom 1958 ani kan pen akisar dong pen senior sardong retirement ex undang ke tong disore na bitu bini dalini tu semi ke tek bele ikan an kapta mahang thekdan no so thekmen to bisi aprang atum tiklem non itum bibos kan sai no non itum bisi ki sungnam gela Karbianglong ke West Karbianglong pen Karbianglong bisi ki sungnam LP section level lower primary level on itum isi management bang kenang shot la management bolo te pilo teacher management bolo te itu maximum lang nama nang litu tami nang cerap itu nang ko june wilo media tami lalo single teacher itu do ping lang single teacher do ping bolo te itu kasik sak him piku sitame maximum blame ki itu LP teacher itu wang do kasi quality education pan ka kiwangi bang itu market kasi itu non lingkan home so media do lo quality education itu Karbianglong pan no paching kulune itu LP school elo itu RD pidai ni aben government sitame non dobong asarkar BJP mate itu kaching lo kalan roa alang sitame isi nanti chago non ke bangjilang itu aprang ki damni ke itu chera prapene jitu rapene ki itu deta undi ledam lamle sinantum sitame atau kanu kunama ki lilik adim asitame nang tum lang cari pen itu kan isi report nang pino mate isi police orin along hola sunu tu kaching wai itu
apani si letter nang bathai lo council ben every first week of the month long itu mane di review meet hoje lagi special mane lower primary duman lo la so lower primary long pilo A to Z itu LP level section no aki sungan ma ko so review meeting lo itu la achik lo yan wang la first week lo hadi ki je than che mung long ko la sino ni tung sung nang la lo ipo si tung gar ben long long LP school mane government school long ipo si padun abang da awide titima teacher atum da pipo si chidam ne der na so ki blame la isi bangir itu communication problem ta do aku idam ke bang chen lo pa pe ni tum ba isi a time ben lidam de tigala lo hello wing ati chadum do pi ga jo ni ma kidam bang asik sa la sila tum especially la hill area la so long bang bang ke ni tum border nang pilung bote ni tum da ke thana bang bang ke mesen ji ma pusin tum jema thadam lo apne na ke bang ke dola la equality education bolote ni tum isi dam non wrong dam sami ni tum awareness camp do ji oso area se bc education backward do ma oso ang den se tum itum ka puhi ang den si apor pen ke chipi pen la so ke than chi mi ma la bang itu isi team do lo Karbeng Long la pen west Karbeng Long itu isi team do pini ni tum elected bang isi meeting chola itu no ta central committee do sub kapta duita do west Karbeng Long ola dakla do la pen 11 block do itu 7 TGC do la so committee ni tum reshuffle la bo la so committee si mi po la ning kan thom ke non itu ma ki mi budi bang ke maximum ke academic session lang sini tu misi lang pun academic session itu celang le pun non ke bayi lang itu papi tu lang Karbeng Long ke tapi nangli tu mana cuni lo media non tanah tu pun an ke nili tu lo nang cerap pun tha tu sini nang cuni lo laben itu maximum LP school level lo itu kelang pancing nang unang lah lalu pula de non itu lan kilip kan dalam hasil non ke bayi lang rasu sini pun sini makaran lo kasih bo kaprek alamang ke modi jika itu have to be di discussion la review meeting do kaso event sini ada tapi nang pasti cek Pini diri buka siminek ini bagi penghali train Kristina musiknya masih sini itu angkap Karbeng Long angkat Indonesia itu tapta isu apa bagaimana itu teacher problem gitu kan nanti itu isu gitu kan nama school tapi lapen babiwa lapen uniform ilongin lapen ke tap hoki lapen desk bench lapen ke tawar teacher train transfer kita mi adimat tadi itu akibat di pagi itu bori konpo lapen non militer bawam CM sa militer kan 6 hour ini after condition store kon lo las dengan obat bilang sarapan thank you kapit ke itu melada RCC building emoji positif no pangcing ko lapit ke nili tuman manisi sara kibeni tuman di Karbeng Long di kantor office president and secretary partai penanggulangan polisi ini anon seminar pada waktu kalau seminar lo itu cari situation lo tapi waktu itu kita antara atau kabe problem di itu event teknologi untuk satu dan cipta haji itu kami bahas di tempat haji proses kita di mana kita itu bisa kita langsung sini di seminar pada waktu kalau seminar lo di haji proses kita di situ Nanti baru lah, nanti tu macam thambang ada, sekarang tu mana quality education lah, Karbeng Long quality education ke mana mana tu macam di second quality education pula ke non all India bang di 2019 aningkan lah so education act pass pun di kalau so pass long non itu lah kadu kabe Karbeng Long angkatan kadu kabe school tin nanta equal education ko ini tuhan kopi mah next picture ini tu student atau pasal secretary mah kopi atau selalu doktor engineer kita hadap kimanji akan hal so quality kadu kabe civet level kan itu mana next education act kalau so tinggi tuhan no India government mah pass polo lah saya so tinggi bisa kadu ada equality education kecitang etna usi body polo
Bokajan subdivision ang kang kuligang arong onim supi ningkan hinia prang asar piarong chiwoyju ya kisungang bong pining metric asat lang tok dunsi phan troxicap la trox so sepen metric mesen pen chip ondo lasolam AJYCP Karbi Anglong District Committee atum arjulong pen larsika tok bipia hempali damsi alang litum larsika phan college along men kache thapen chenglok tok lang ka charlie hin dihin kirap ke pidunjia phan AJYCP asong jatum lamchak pitika Nilip aha warke angkang ke thepen se ke chelanga dim non mat ning theklonga dim ave ihindo block primary health center along le damta doctor ave lapen non dak mera bhiti health and wellness center along ta arniwang ta se ke chelanga hem inkirkling ahuda dak sing puchot chot ajoine binangan ki so tum se ke chelang mithang nilip hawar long dokok apita golaghat dimapur difu medical college and hospital an se ke chelang damnang ke lam chemicalino sega chelang apan tangka ke do tumke na hokle ponsita joy muchot seta jasimet ke kiduk ke lak boy inglonger lok kido sega chelang ke dam ke bang ke sunga tumsi ke sung apar ke sungsi nili bhawa rada se ke chelang tum chetong na mera beti health and wellness center along ke community health officer in odver chokidar ta ave quarter ham ave public toilet ka ave pendang lok kijun alang awar sai mate ringwell ihum ta pipe ahema sor nung ta ave arve ki janglote arve hili prap an Laso Mera Bheti Health and Wellness Center along CHO Digonto Chaudhary pen nang pachini dunke nili tumalong jasimet ke men's power ka pen binangan ki sung da dolo sita unan ke sayang deng do anta pachun pon bomlo ahut pen laso se ka chelang hem inkir check itike rong long nang katang dim an ka humri dam pen sarpi maratu oso chopa the long se ke lang bi sat lang ke en kapre ki so sita check up sai ke claim da ke dam api si inkir nang kok lokota klardak pen pherang ke karjut ajithandon ইয়াতে মই অহাৰ পৰা অসুবিধা বুলি তেনেকৈ মই নকওঁ ঠিক মানে মেন পাৱাৰ অলপ আমাৰ কম আছে আমাৰ ইয়াতে এজন মানে চকীদাৰ বা ধৰি লওক ক্লিনাৰ এজনৰ প্ৰয়োজন হয় ইয়াত যিহেতু যিকোনো মানে কামখিনি ভালকৈ কৰি যাবৰ কাৰণে আৰু লগতে আমাৰ মানে কিছুমান ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰৰো কাম বাকী আছে ধৰি লওক টয়লেটৰ দৰকাৰ হৈ আছে আমাৰ মানে মেল ফিমেল ছেপাৰেট টয়লেট আৰু অলপ ৰেন'ভেশ্যনৰো প্ৰয়োজন আৰু বাকী আপোনাৰ আমি মেন পাৱাৰ কম থকাৰ কাৰণে হয়তো কেতিয়াবা আমাৰ চাব চেণ্টাৰ ধৰি লওক আমি ফিল্ডতো যাবলগীয়া হয় বুধবাৰ হওক বা বৃহস্পতি শুক্ৰবাৰ NCD স্ক্ৰিনিঙৰ কাৰণে কেতিয়াবা যাবলগীয়া হয় তেতিয়া হয়তো আমি মেন পাৱাৰ কম থকাৰ কাৰণে কেতিয়াবা আমাৰ হস্পিটেল হয়তো বন্ধ থাকে তাৰ বাবে আমি দুখিত যিহেতু আমাৰ মেন পাৱাৰটো কম যিহেতু গোটেইখিনি মেন পাৱাৰ থকা হ'লে আমি সেইটো মানে স্মুথলি ৰানিং কৰি চলাই যাব পাৰিলোঁহেঁতেন আৰু বাকী আমাৰ ইয়াত আমাৰ এখন যিহেতু এখন আয়ুষ্মান আৰোগ্য মন্দিৰ ইয়াতে আমি সুবিধা দিওঁ যিকোনো মানে সাধাৰণতে মানে সৰু সুৰা বেমাৰৰ যিকোনো চৰ্দি কাহ জ্বৰৰ পৰা ধৰি বা কাটা চিঙা যিকোনো হেৰি বা সৰু ল'ৰা ছোৱালী যিকোনো সৰু সুৰা বেমাৰখিনি আমি ট্ৰিটমেণ্টখিনি ইয়াত দিওঁ আৰু আমি তাৰ কাৰণে আমাৰ সকলো মেডিচিনখিনিও ইয়াত এভেইলেবল আছে আৰু আপোনাৰ লগতে আমি যিকোনো হেল্থৰ ৰিলেটেড কিবা প্ৰব্লেম যদি আমাৰ ইয়াৰ লোকেল পাব্লিকৰ হয় আমাৰ পৰা যিকোনো মানে হেৰি এডভাইচটো ল'ব পাৰে আহি পেলাই আৰু তাতে আমি যদি কিছুমান এক্সপাৰ্টৰ যদি দৰকাৰ হয় আমি টেলিকনচাল্টেশ্যনৰ জৰিয়তে মানে এক্সপাৰ্ট ডক্টৰৰ পৰা আমি সেইটো মানে হেৰি লৈ দিব পাৰোঁ এডভাইচটো লৈ দিব পাৰোঁ আৰু তাৰ লগতে আমাৰ ইয়াত যিখিনি আপোনাৰ জেৰিয়েটিক কেয়াৰ বুঢ়া বয়সস্থ মানে এবভ 60 ইয়াৰ্ছৰ মানুহখিনি যিখিনি কেয়াৰ ল'ব লাগে সেইখিনিও আমি মানুহে লোকেল পাব্লিককো শিকাই দিওঁ বা আমি ঘৰতো গৈ পেলাই সেইখিনি ডিছকাছ কৰোঁ আৰু লগতে নন কমিউনিকেবল ডিজিজ ফ'কাছ কৰোঁ আৰু NCD মানে যিখিনি বেমাৰ সেইখিনি আমি স্ক্ৰিনিং কৰি গোটেই গাঁৱৰ মানে এবভ 30 ইয়াৰ্ছৰখিনি আমি মানে গোটেই পাব্লিকখিনি আমি চাওঁ আৰু লগতে যিখিনি ধৰি লওক প্ৰেগনেঞ্চি ৰিলেটেড প্ৰব্লেম ধৰি লওক যিকোনো ধৰণৰ হ'লেও আমি সেইখিনি চাওঁ আৰু সেইখিনি যদি ৰেফাৰ কৰিবলগীয়া হয় আমি সেইটো ৰেফাৰ কৰোঁ আৰু ইয়াতে MC চেকআপখিনি হয় ব্লাডৰ যিখিনি যাৱতীয় মানে কৰিবলগীয়া টেষ্টখিনি হয় লগতে প্ৰেছাৰ চুগাৰৰ যিখিনি হেৰি সেইখিনি হয় আৰু এতিয়া আহিবলগীয়া মানে দিনত আমাৰ ইয়াতে এনকুৱাছ বুলি নেশ্যনেল কোৱালিটি এছুৰেঞ্চ চাৰ্টিফিকেট বুলি প্ৰগ্ৰাম এটা হ'বলৈ গৈ আছে তাৰ বাবে আমি প্ৰিপেৰেশ্যন
চলাই আছোঁ তাৰ বাবেও কেতিয়াবা আমি হয়তো মানে হেডকোৱাৰ্টাৰলৈ যাব লগা হয় বা ব্লকলৈ যাব লগা হয় তেতিয়াও আমাৰ ইয়াত যিহেতু মেন পাৱাৰটো কম অলপমান তেতিয়া হয়তো ক্ল'জ থাকে চেণ্টাৰটো তাৰ বাবে মই দুখিত যিহেতু মই ৰানিং কৰি আছোঁ চেণ্টাৰটো আৰু লগতে মোৰ কলিকেজনো আছে সেইটো বাবে মই দুখিত এইটো মোৰ ভুল হৈছে বা যদি মেন পাৱাৰটো ভালদৰে দিয়ে Tang di pinya adab birta bangke kang toniklo kado kawetame 2 me thak me kurwang thu